Aboldoh dingin jong kakigingcha pon, hijongle Pathen jal in hilai muna mipite angsung le Pathen angsunga release thei dinga kaum tah jeh in Pathen kahin thangvah kit e. Hiche cassette lolhin ding eikithopi jat ham khat, u le nao, pi le pu jat ham khat kanei in, amaho jouse chunga chan, chung uva kipa thu sei ding hileng, kasei jou lou ding, kasei ding lel jong ana um mai thei ahi. Hijongle Pathen in nangho chu nathilpha bolna chunga Pathen in ajah jah nale boh tauhen ti chu kasei hin tin. Amen. Chule mi banga nu le pa kimsel a cassette hin semdoh ahilouleh ikithopi ding inu ipa jong kimlou ahi. Khamkham in kanu adeh in pachatna sangpen kape nom in tuni lhah in. Ama um hile tunia lai muna kadin theilou ding ahi. Pathen in nu le pa neilou tamtah um jongle, henu ti ding eipeh nalai a, sum le pai tha le jung a pan la ding, taona lama pan eilahpeh ding, nu phatah le nu chingtah eipeh jeh in tunin kanu chunga kipana sangpen kahin phong kit e. Atengle insunga ka u te ho jouse jong hiche cassette na ding ahin pan nasatah tah lauvin amaho chunga jong kipa thu kasei. Chule mipa umlou na insung akihi jeh in, eikithopi ding, eilheipi ding hi koimacha kanei pon. Hijongle vangpha kakisa in pu phatah Pathen in eipeh in, adeh in kapu chunga jong kipa thu kasei. Amen. Hahsatna tamtah aum in, ama jong a insung boi lheh jongle atunu eihin gelkhoh a, dammo pumpum, hahsat pumpum hijongle, tunin ama jal a jong hi mit a nangho lah ding thei kahi in, ama chunga jong kakipana kahin phong kit e. Chule tuni nikho a jaumtah Minister Pu Pathen angsunga taona eineipeh jal in ama chunga jong kakipana kahin phong kit in. Chule lamkai ho, guest ho ahin, amaho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in. Chule la hihen lang, music hihen lang, recording hijongle, Koulun Neo jong hi pachatna sangtah kape nom in, ajeh chu ama jong hi kei a dingin mi poimo tah khat ahi in. Amen. Ama um hile hichan jong hi kana phah jou lou mai thei ahi. Hijongle ama jal a hi hichan gei kahung lhun thei ahi jeh in ama chunga jong kakipana kahin phong kit e. Chule la sem ho hi kipa thu tamtah kasei nom in, adeh in la sem ho chunga hin lungthim le tha seng puma la sem ho ngailutna neitah a, kei asa them tamtah um jongle, kei ka first album dinga la eihin pe ho, adeh in kapu ahin, chule ahung theilou ho chu, amaho chunga jong kipa thu kasei in, ahung thei, adeh in kapu Done ahi, ama chunga jong kipa thu kasei nom in, ngailutna neitah in, aman jong la ngaitah eihin pe in, chujong chu cassette a hung jao ding ahin, ama chunga jong kakipana kahin phong in, chule tuni lha a ka u te ho artist a eipanpi ka senior ho, amaho chunga jong kakipana sangtah kahin phong nom in. Ken koimacha jong kahe naipon, ajeh chu ahung kipan tiltil kahi jeh hin, kou ding jong kahepon, ipi ham, ka program a eihung lhatpeh ding jong chu mi kahet nailou ahi jeh chun, kou ding jong kahepon, hijongle ama le ama ahung kigel a, ipi ham, pan hin la thei, pan hin la ho, adeh in artist ho, ka senior ho chunga kipa thu jong kahin phong nom in, la ngaitah tah nanghon nahin sah jal a, kei jong hung kitilkhou kahi bouvin. Nangho jouse jong Pathen in phattheina boh hen lang. Amen. Mabana jong Pathen vahchoi La sa jom jing dingin kahin tem uvin. Chule kakou lou jong artist tamtah nei hung lheppi uvin, namel u kamu soso uvin ahile kakipana kahin phongin, chuteng tahle, JAA group sunga jong, ka u te ho khat le ni, abonin hung thei hih jongle, ahung thei sunsun kamu in, amaho chunga jong kipa thu kahin sei in. Tuni nikho hiche cassette hung ki release ding hi, recording ahung kipatna patna shooting ahin, chule, tuni lha chan geiya eihung lheppi ho jouse chunga kipa thu kahin sei in. Kasei lhinglel aum kha jongle, kakipa thu, kipa thu kasei e tin neilahpi jing uvin lang mipi ho nahiuvin. Naboncha chunga kakipah e ti chu thudang chuti lou chu sei ding kanei poi. Pathen in nathilpha bol ho hi, lai muna nahung tou meimei u jong hi, Pathen in phatthei napoh tauhen ti chu kahin seinom hin tin, Pathen min loupina dingin, Asang e ti, Pathen mi ngailutna asang e ti la chu kahin sah ding ahin. Chule hiche la hi, asim chu, Koulun Neo ahin, Koulun Neo, ahithei dinga le langa neihung dindoh peh in lang. Pathen min loupina dingin asang e, ching sa doh ni.